Belekena hambai hasteni joto lukurogno जों तिरफाय सफैजाक Wakhirai Hati जों Kwtal chini thanchani chobani kaisa office khulumnani hinai tini जोंनि फाय सफैजाक 48 Karamcherra YTF block president Tipra Mothani block president tai Purbagrani Sengkagrok tini ang I patio bis Kwtal khulumani bisingtui ang hasteni joto lukurogno ang sanani musugo tini ni je I office khulumani I mongkha hamjak mungni office ongtong than chaka thalai mungni office ongtong I office ni bisingtui irok kabangma chung dofano baskango naithok pai dul telangnani eba dofano kubui lama mathang jagmani lama phunuktani inokruk ekta important nongthong hini ang asa khayo almena hasteni joto lukurogno koinai chung tabo kachak kuful ini chung tabo divide ongani chung tabo joraya chung tabo joto fari chini bising hamjaglaimani hoito bo CPM khaitong hoito bo Congress khaitong hoito bo BJP khaitong chung bona hamjak mabai chung bongno chini logiyo to goi je bokti lama chaya himitong mani lama hamyago dofano buthalani lama go ba dofano dongsokhini lama je himitong orni hote chung bongno sai bujugoi dofa mathang janani lama ko tonani bagoi chung oba hai party chung khulungna go nang asa khayo onbena hasin joto ko koinai chung joto fari tab chung hamjaglai chini paithakni je imu choba ini je samani karon obono chung jodi no baskang 2023 jodi chung Bagran bisiti jodi chung 2023 chongmari chung kaplai ngi mayanga chini boi chung belekena manak batongnai onbena hasin joto ko koinai chung hamjak mani bisingtui kathalai mungni bisingtui dofano baskang agogoi chung phiuk mung tonani bagoi